Lomsikati waniketwa lomsebenti wekugadza labantfwana ngekumetsemba, kepha kunekutsi abavikele wabahlukumeta. Lomncane unetinyanga letimfica kantsi lolomunye uneminyaka lemibili nesigamu. Wenta konkhe loku nje akati kutsi kunemakhemera kulendlu. Utsi kuhlukunyetwa kwalabantfwana kumshiye nemkakhe badvumele kakhulu. They say, "Daddy, don't beat me." You never beat him one day. He tell me, "But don't beat me, Daddy." Just I feel, no, this thing something wrong, so supposed to let me check my camera. Around 9, I try to check for Tuesday and Wednesday, how is in the day, during the day. If I try to check, I saw it one time she's slapping. Babe walabantfwana ufuna umtsetfo wente sibonelo ngalomuntfu lomsikati. Utsi wetsemba kutsi loku kutawutfumela umlayeto locinile kubo bonkhe bantfu labagadza bantfwana kutsi bangabahlukumeti bantfwana. Inhlangano yemphakatsi i-Not In My Name yeseka lomndeni itsi umsolwa anganiketwa ibheyili. We condemn this act by the nanny who is supposed to be somebody that is taking care of these children, who has abused them in such a horrible and vile way. And we are hoping that the harshest sentence available by the court will be able to assist them. Babe walabantfwana utsi lokuhlukunyetwa kwalabantfwana bakhe sekwente monakalo engcondvweni yalomntfwana loneminyaka lemibili nesigamu. Utsi lomntfwana sewucale kushaya nalo lomncane lonetinyanga letimfica. Licembu lelenta luphenyo sikhungo sebantfwana litsi akusuki kuhlukumetwa kwebantfwana engcondvweni kubashiya balimele kakhulu nasemoyeni. Kantsi bona labo labahlukumetekile bagcina nabo sebahlukubeta labanye. The impact of toxic stress on children experienced in the first 1,000 days of a child's life has got lifelong effects. And those lifelong effects pertain to the cognitive capabilities of children. Inhlangano yemphakatsi i-Not In My Name seyente lubito lwavelonkhe kutsi kube netindlela batali labangatisebentisa kutsi baphenyisise bantfu labatawugadza bantfwana ngembi kwekube bacashwe. Your house today because they've abused or ill-treated your child and go over to Johannesburg tomorrow and get a job, and you don't know that you are actually welcoming in an abuser into your home. But if we can have a central database where parents can actually have a look at it and see that this is somebody that is okay, one, mentally, two, this is somebody that's legal, three, this is somebody that can actually do the work. Kwenyuka kwelinani lebantfwana labahlukunyetwako yintfo lekhatsatako etihlanganweni temalungelo ebantfwana, ikakhulu nyalo ngetikhatsi te-COVID. Notice that especially under the lockdown time that we have been in South Africa, there's been a sharp increase of over 36% of violent cases with regards to children being reported to police. And the UBS Optimus study also shows that about 42% of children in South Africa have experienced some form of maltreatment. Emphakathi i-Not In My Name itsi njengoba sabelo timali semaphoyisa sehlisiwe, loko kungahle kutsikamete ekutheni emaphoyisa akhone kulwa nekuhlukunyetwa kwebantfwana. Lenhlangano iphindze yacela kutsi kwentiwe imitamo lecinile letawuvikela bantfwana kulelive.